Buset ya dah ini kalau ngeliat YouTube serem banget ini. Musibah di mana-mana. Banjir, longsor. Indonesia apa gimana sih ini ya kudunya? Hutan pada gundul. Aduh, serem. Capek buat gue dari kebun dah. Aku udah sudah masih bala-bala juga pada sembarangan banget buang sampah. Aduh, masih ada lagi nontar para-para gue mau bersihin ah. Nah, mana si Bewok, si Bala baru kelihatan. Eh Bala, ngapain lo? Dari mana lo? Aduh, gue ribet banget kaki salaman lagi. Dari kebun. Kebun beginian buat ngapain? Gue nyapu para-para orang kuli dikit. Ket, pakai nguli. Kayak gua dong nih, sukses. Iya ya, bagaimana sih caranya biar sukses? Ya kuliah. Kan orang tua gue mah nggak punya duit, duit dari mana buat kuliah? Ya usaha bagaimana kek biar bisa kuliah. Sekolah juga cuman SD doang gua. Ah, lu mah dah. Apa? Ya udah begitu dah, nasib lu dah. Lu mau ikut? Kagak. Mau apa? Gua mau kerja. Yaudah dah, mayan nih setengah hari. Ada kerjaan gua mah ini. Gue pergi dulu. Bala. Komisi. Ya. Bung, Hei, lu udah siap belum? udah siap. Kan kita mau sidang skripsi. Ayo. Ayo kita berangkat ya. Ya. Temen gue sianan amat ya pakai nguli. Kalau pendidikannya cuma sampai SD dah. Kalau kagak gue mau ajak kerja sekalian sama gue. Assalamualaikum. Salam. Lah, Bojot lu pada mau kemana nih rapi-rapi amat? mau kuliah, Kuliah. mau kuliah aja Bojot, mau sidang skripsi, Hah? Sidang apaan? sidang skripsi. Sidang skripsi. Lu berdua ini. Iya. Emang kuliah di mana lu? Di Ikit. Ikik. Iya. Gue baru dengar itu universitas. Ada Pak Haji. Oh, yang di sono ya. Gue tahu tuh panjangannya. Apa Pak Haji? Universitas ini kagak itu kagak. Aduh. Waduh, Ada emang. ada. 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 Ya, pokoknya lu jalan sana dah biar pada sukses dah. Lah iya dah, kita jalan aja dulu lah. Ya, Assalamualaikum. Kuliah di mana kek lu yang penting Iya, pada Pak sukses Haji. sana dah. Siap, Gua Pak doain Haji. lu biar sukses. Ya. Kuliah di Ikik. Udah girang banget dapat kerjaan. Rumahnya nggak ada, rumah kosong. Setan banget. Lah, balik lagi, Ket. Nanti masih di sini bae lah kak. Kata lu mau nguli. Gue dikerjain kayaknya ini. Ngapa? Gue udah girang banget kagak ada orang di rumahnya. Gue udah gegeruan. Sian banget lu dah. Halo, assalamualaikum. Oi, ada orang kagak? Lah, emang bagaimana janjinya lu? Janjinya sekarang. Tadi gue ketemu di kebun. Katanya suruh cepetan, para-paranya bocor musim hujan. Kan balak tuh. Makanya gue bawa sapu. Ah, elah ditipu lu mah kali. Emang brengsek banget lah, gue udah girang banget. Ngomong-ngomong, tadi gua ketemu ayah mama sama si Bang Jebog. Emang dia pada kuliah? Kuliah kali. Kan kebunnya gue yang ngurusin. Orang kaya dia mah ya, pada ya? Orang kaya, kebunnya tuh tanahnya udah dijual 300 meter, tinggal 100 meter. Ini gue yang ngurusin kebunnya. Mobilnya gue banyak. Ibu deh biar pada sukses ya. Iya, sekarang tinggal sampi nih buat dia katanya mau wisuda sekarang. Sampi. Iya. Banyak kan emang sampi Makan kebun. banyak biaya ya kalau dia. Banyak, cuman butnya kagak bener. Gue yakin. Kanan banget emaknya ya. Kanan. Ngomong-ngomong gua kagak lama nih. Mau kemana lu? Gua dijanji sama orang. Ya udah sono gini. Ya. Ya. Ntar kalau berhasil gua ke komisi lo. Ya udah. Ya. Ya. Ah, mau ngapain lagi gue ini ya? Tiap hari begini gue ini. Tang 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 tang. Aduh, bangun tidur kagak ada kerjaan. Ngopi udah, makan udah. Pengen mancing kagak ada temennya. Lah, si Pacet tuh, noh, sendirian. Ngapain udah dia? Cet, ngapain lo? Tuk tuk keneng gerasa kedebog. Ngapain lo? Lu di mana Tepar? Di rumah baru bangun pisan gua. Mendingan. Bu, alhamdulillah sidang kita udah lulus. Kita Alhamdulillah. tinggal nunggu wisudanya doangan besok. Oke. Ayo kita pulang ah. Yuk. Ah, ngopi enak ini. Mana ya? Kopi oo. Kopi oo. Kopi oo. Sekarang gue ini ya, gue tangin. Sama siapa? Mbak Ran, Porani. Si Porani. Diem diem sini lu. Gue diem sini nih. Diem diem. Lu bayar dah, diem sini gua anu. Iya deh. Gue yang mesen dah. Iya dah. Lu makan gua kesianan kagak punya duit. Ya udah, Pan. Ya. Nah, lu si Pacet, Bu. Iya. Yuk. Paran yuk. Cet, lagi ngapain lu? Lalu dari mana? Nanya gue lagi ngapain? Gua dari situ. Dari kuliah. Rapi-rapi banget lu. Lah iyalah, Rapi. Rapi. Nih. Gimana? Alhamdulillah, Cet, gua habis sidang lulus. Sidang apaan ente? Sidang kuliah. Belum tentu lulus. Sama lu. Kagak lah. Gue kuliah lulus. Dia janji. Kagak mungkin, gua kagak yakin lu pada lulus. Ayo dah, pada pinteran ke gua sama lu pada. Cet, gua minta tolong ya, besok lu datang ke tempat wisuda gua, karena keluarga gua pada jauh. Lu serius, Bu? Serius, Be. Oh, ya udah dah kalau emang lu minta tolong. Tapi gua nggak sendiri ya. Gua mau ngajak si Lepar. Lo iya, lu bawa ke si Lepar. Nggak apa-apa ya, Bu. Gua ngajak si Lepar ya. Iya, Bapak. Oke nih. Oke. Oke. Ya udah, kalau begitu mah. Ayo, Bu, kita siap-siap pulang besok buat wisuda besok. Ayo. Ayo. Ya pulang sana lu ah. Ayo kita. Nih, kopi nih tuh dari Teh Rani. Lama amat sih lu. Ngantri. Kopi. Allah, teh termos ya. Au, air apaan? Peresan beras kali. Eh, Tepar. Nah, Tadi si ayah mama sama si Jebuk lewat mari mampir. Ngapain dia? Besok minta anterin wisuda. Emang ngapa itu dia? Kita disuruh datang ke wisudanya. Soalnya keluarganya kan pada jauh orang tuanya. Lah, gua mah bingung ini dia. Ujug-ujug wisuda baik kuliahnya kapan? Gua mah busek dah. Gue juga kagak yakin. Kagak yakin bisa dia wisuda. Ya udah, kalau begitu mah berarti kita kudu dandan yang rapi besok. Jadi yuk kita ITC yuk beli baju. Beli ITC. Biar rapi. Duitnya, duitnya. Dulu ada gue celengan ketebok dulu sama rumah. Udah gua. Ya udah dah. Siang. Yuk kita nyari baju yang bagusan dikit. Udah. Baju Ya. cewek-cewek cakep kan. Banyak. Nah, kalau di depan no, gedungnya buat si Jebuga masih ayah mama sarjana wisuda. Wisuda di sini tempatnya. Oh iya. Gimana? Keren juga ini. Mau langsung sono apa tempat nyari kopi dulu kita? Ya kita ke sono dulu ya, lihat dah. Ya, udah, ya udah kita yuk. nggak nyariin. Ya. Ahli Aprilia Sari, Sarjana Pendidikan. Eh deh. Tapi gua aus pisan. Kita nyari tempat kopi dulu deh yuk. Tadi kan gue bilang, main ngopi dulu yuk. Ayo. Ayu Puspita Sari, Sarjana Pendidikan. Ini. Mana? Ya. Sekali lagi para wisudawan yang mau foto bersama keluarga. Udah nggak bakalan ketemu ini mah bucet dah. Kemana sih ini si ayah mama sama si Jebuk ya? Tahu. Capek banget gue nyari ini muter-muter pegal kaki. Tapi gue kagak yakin kalau dia sekarang jadwal wisuda dah. Lah emang apa? Kalau SMP, SMA kagak kan? Oh begitu. Kagak mungkin wisuda sekarang. Dia mah nyaru, minjem toga sama orang. Jadi bagaimana? Kagak ada undangan, yang dapat undangan yang pinter-pinter doang. Makanya gue juga kagak percaya dia mau jadi sarjana ini. Apaan sarjana? Apaan gitu? Udah ke depan yuk. Kita cari apa kita pulang nih? Terserah lu dah. Pulang dah, udah, Yaudah pulang kaki pulang. gua udah pegel. Udah pulang pulang dah. Yuk Ya, pulang udah. pulang pulang pulang. Sarjana gila kali. Makanya. Di mana ya gedung wisuda? Aduh, gua udah puyeng banget udah nyari ke sono. Si Jebuk gak ada lagi gua cariin. Hah, dah ah. Ayah mama mana ya? Wisuda belum mateng ya? Oh iya. Ayah mama! Wah, lama banget si Jebuk. Buk, sini. Buk, lu dari mana sih? Bermutar sono. Ah, gua nungguin lama banget lu. Gue cari lu daerah sono banyak orang. Mukanya ada. Gedung wisuda mana sih? Nggak tahu gua. Lah, kagak tahu. Kita cari aja yuk. Ayo dah yuk, kita cari aja yuk. Ya udah, kita sana dulu. Aduh, ini bekas wisuda jadi berantakan gini dah. Ah, sampah di mana-mana. Lah. Ya Tuh udah. ada orang tuh. Yo yo yo, oh yo. Yuk. Bang, numpang tanya, Bang. Ya, Kalau gedung wisuda di mana ya? Gedung wisuda mah di depan, Bang. Kalau ini mah tempat sampah. Heeh. Berarti salah dong. Ya, salah ono depan. Salah kita. Tapi acara udah pada bubar. Oh, udah kelar. bubar. Waduh, wisuda udah bubar. Gimana nih? Waduh, gimana ya? Terus gimana? Kita Sekarang gak jadi wisuda, gagal. gagal wisuda. Gagal wisuda. Cuma pulang, aduh. Ayo mama gimana? Ayo mama. Oh, kita gagal wisuda. Iya jaga, sudah mah. Aduh, gue malu mah.